Oke, amen ado budak lewat, misalnyo, di sini apo di sano, eh. Kalu pajaki, ambek duitnyo, dompetnyo, denger dak? Iyo, iyo be. Kayak kemaren kau. Ayo ngajak budak kecik be, balik ngadu aku. Ini lokak ini, lokak. Mampu-mampu lokak ini. Mano kamu? Sini lah, Kak, sini lah, Kak. Minta duit, minta duit, minta duit. Kak, jangan, Kak, Kak. Minta duit. Kak, jangan, Kak. Jangan, jangan, jangan. Enggak. Dompet, dompet, dompet. Keluar, keluar, keluar. Jangan, Kak, ganti, Kak. Belah. 2000, apo 1000? Bujang kau ni, ya. Ah, kau ni. Eh, kau ni. Kau ni yang megang apo, kau? Kau yang nyawa, kau ni. Enggak. Emang yang, ah. Nyawa lah. Pang kamu. Nyawa lah. Nyawa lah. Nah. Nyawa lah. Mati. Lawannya kau ni. Kau. Masih. Susah pulo. Nanti lah. Sama ngarak lagi. Modal duit 1000, bujang. Kau sikat dulu hari ni. Itu motor siapa itu? Iya, iya. Agak dulu. Apa, apa, apa? Motor aku mano? Lu sano tinggalan. Lah. Oh, iya.